Icera ria gukundika thabari ya munini wa president rugongo rwa bururi rinyititwo ugeni na gikombe gia cai mukawa-ini umwe tauni-ini ya Mandera. Mbere ya kumbura rukungu matura-ini kuha muingi ukamuthura ta president. Mimi nataka niwaambie hakuna uraia mara mbili Kenya. Vile wale wa Kenya wengine wanapatiwa ID na kitambulisho pamoja na passport, lazima watu wa Mandera na wa Somali wapatiwe kitambulisho na ID kama wa Kenya wengine. Mimi nataka uliza watu ya Mandera, wadogo kwa wakubwa, wazee kwa kina mama, tuunge mkono William Ruto mkono. Aumagaritwo ni mbuto ya atongoria matongoretwo ni mubunge wa Garissa Township Eden Duale. Ruto arekereire mubango wake kuri gicigo giki na kwiranira kunina gitango kiria gikoretwo gigithinia andu ingi kia waguku wa ugitiri. Mambo ya extrajudicial killing, ati mtu anapotea, watoto wanapotea, wazee wanapotea, hiyo mambo tutakomesha na tuhakikisha ya kwamba lazima kila mtu apitishwe kutoka kwa sheria ndio apelekwe kotini. Hakuna mwananchi atapotea kiholela. Itigarite o mieri iri bururi urike githurano-ini kinene. Ruto arauga wona athurwo ta president ni agathundura njira cia gukiria utonga wa bururi uria ugakinyirio kaunti ciothe 47 iguru ria kung'ethanira na kiria arauga ni muthutukanio wa matura maria mahinyiririkite kiuthii wa na mbere. Takbir! Takbir! Ngwataniro-ini ya kwendia ngumo ya Kenya Kwanza, athiriti ya munini wa president matongoretwo ni mutongoria wa kiama kia ANC Musalia Mudavadi na wa kiama gia Ford Kenya Moses Wetangula mahungurite matura ma Emukaba mwena wa Lurambi kaunti-ini ya Kakamega. Kambeni-ini ciao makirira muingi thirikari ria kagacirithia miturire yao na guthingicira mabata ma gicigo giki ni ya William Ruto. Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu atakuwa nani? Barabara zote tutatengeneza mpaka baada ya miaka 10. Western will be the most developed region in Kenya. Ngwataniro ya Kenya Kwanza ikaruguria manifesto yao tariki 30 mweri uyu thutha wa gutiria igomano cia kaunti itiganite guthikiriria njira cia kwarahura utonga wa kaunti ciothe 47. Okay. Ngiribotera Inooro TV. Njitagwo Julius Kareithi wa Munene.